Tshinyalelo yo vhangwaho nga miḓalo ndi i si na vhukono. Miḓi na zwoṱhe zwi re nga ngomu zwo tshinyadzwa nga mvula. Vhathu vha zwigidi vho kwamea nga miḓalo iyi. Hone avho vhane vha dzula khunzikhunzini dza mulambo vhone vho kwamea lwo kalulaho. Inkinga lana isi-affecte kakhulu le mvula isimoshele kakhulu nemakhaya khona amakhaya lala iThekwane South asekhathe emandini kakhulu futhi nathi siyabuva buhlungu nalaba labamoshakele ngiletindlu tabo futhi lapha eThekwane South ngoba vele le mvula yasi-affecta kakhulu. Mulambo wa Crocodile wone wo ḓala u swika kha khunzikhunzi hune wa khwaelela nga lutsinga lwa maanḓa mahulu. Vhunzhi ha maḓi a khou swika na dzinḓuni. Vha thusothanzi vha khou shuma vhukuma u phulusa avho vhane miḓalo yo no swika khavho. Fhedzi a si vhoṱhe vhane vha khou ṱoḓa u pfuluswa nahone hu khou pfala uri vho vha vho kaidzwa uri vha songo sendelesa tsini na mulambo musi vha tshi fhaṱa miḓi yavho. People invaded here but this thing was warned, people were warned about this thing so that's the situation we're looking at now. Muvhuso wo ḓivhadza tshiimo tsha tshiwo musi vhunzhi ha themamveledziso dzo tshinyadzwa nga maḓi. Vhaofisiri vha ri vha kati na u sedzulusa tshiimo. Imali kwanyalo lesi siyibekile noma lesibona ngathi ingasinceda, it's 337 million, tinkhulungwane 337, angathi ngayibita njani, but le mali leyo itongeteka, ifuna sikurekhode lokho. Angithi nale migwaco lamakhaya omasibara and all of that yonakele, nemigwaco yeprovince uyabona ukuthi la endleleni leminye inemigodi, akukhona ikuhambeka eSchoemanskloof naseWaterval Boven. So kutothi le mvula maseyehlile bese bonjiniyela bangena phasi, ngilapho sitokhona kusho khona ukuthi nani ngimalini. Zwi tshee zwo ralo, ngweṋa khulu yo vhonala i tshi khou pfuka kha tshiṱaraṱa fhaḽa vhuponi ha Matsulu. Hu na nyofho dza uri vhunzhi ha zwivhanda zwa mulamboni zwi ḓo bvela nnḓa zwi tshi shavha maḓi a re nṱha vhukuma. Vhadzulapo vho ṋewa ngafhadzo ya uri mvula dzi kha ḓi ḓo bvela phanḓa na u na u swika Ḽavhuṋa.